pawb, dydd Sul hapus i chi gyd. Dwi'n edrych mlaen cael siarad efo chi bore yma am ein gweinidogaeth newydd ni da ni'n lawnsio wythnos yma, sef y tîm cyswllt a chymuned. Da ni'n gobeithio bydd y tîm yma o fendith i chi a da ni fel tîm yn barod i fentro mewn i'r gwasanaethu newydd yma. Felly dwi jyst yma i gyflwyno chydig bach mwy am y peth i chi cael gwybod beth di'r tîm a sut mae'n gweithio. A mae'r weinidogaeth yma di bod ar calon y tîm arwain a yn y sefyllfa bresennol mae wedi codi'r cyfle wych i ni allu ganolbwyntio ar sylfaen ar gyfer y gwasanaethu. A mae hynna wedi bod yn gyffroes iawn hyd yn hyn. Da ni'n ymwybodol bod cymuned dal yn mynd yn ei flaen trwy grwpiau tŷ a trwy pobl cadw mewn cysylltiad efo'i gilydd yn rheolaidd dros gyrru text neu Zoom call. A bydd hynna'n digwydd yn naturiol o fewn yn capel ni. Ond hynny, da ni eisiau gwneud yn siŵr bod gen pawb yn y capel clust i rando yn efo, rhywun yn annog a gweddio dros nhw os da chi eisiau. Hyd yn oed os da chi'n cael wythnos briliant, os da chi'n cael wsos heriol ag anodd, neu ella bod chi'n cael wsos chydig bach yn y canol. Mae'n bwysig bod ni gyd yn cael check-up bach o dro i dro, dwi'n meddwl. Mae'r weinidogaeth yma yn un bydd yn cael i chi optio fewn iddo fo, oherwydd y rheola diogelu data. Mae rhai ohonych chi di optio fewn o baro sydd wedi bod yn rili gwych. A os da chi eisiau cael rhywun i gysylltu efo chi unwaith bob 2-3 wythnos am sgwrs bach, mae yna dal croeso mawr i chi optio fewn hefyd. Un peth dwi eisiau amlygu wrth i'w drafod efo chi heddiw ydy bod y tîm yma ddim yn cymryd i ffwr o'r bugeilio mae Rhys a'r tîm arwain yn neud. A os oes yna wbath penodol dych chi angen gofal bugeilio drosto, fydd y tîm arwain a'r bugeilio dal yn mynd yn ei flaen. Mae'r tîm yma efo calon mawr tuag at yn cymuned ni, sef chi. A da ni'n edrych ymlaen i allu wasanaethu yn y ffordd yma. Yn gobaith mwyaf ni ydy bod ni'n gallu wneud yn siŵr bod bob un ohonych chi sy'n galw Caersalem yn adra yn gwybod bod chi'n bwysig a bod chi efo cefnogaeth o fewn eich teulu ffydd. Da ni eisiau gallu buddsoddi amser yn i chi gallu estyn llaw i eraill o fewn Caersalem a hefyd yn ehangach yn eich cymunedau chi, fel eich cymdogion neu'r pobl ydych chi'n gweithio efo. O brofiad personol, mae'n gallu bod yn anodd weithiau ac yn niweidiol ceisio estyn allan at eraill a cefnogi nhw os da chi heb gael eich llenwi gynta. Felly, ein nod yw eich gadael chi ar ddiwedd y sgwrs yn teimlo'n fwy llawn a bod chi'n gwybod bod chi mor werthfawr. Da ni'n benderfynol cael hwn yn up and running wythnos yma, felly disgwyliwch gael negas neu alwad ganddyn ni yn y pythefnos nesaf. Os oes ganddoch chi unrhyw gwestiwn neu ymholiad, mae groeso i chi e-bostio fi. Mae hwn yn brofiad newydd i fi a i ni fel tîm ac i ni fel capel. A da ni'n barod i fentro mewn efo colonna a clustia agorad i glywed be mae Duw eisiau ni wneud a eisiau ni brofi. Mae Duw wastad eisiau y gorau dros ei bobl. A da ni'n awyddus felly i ddod gyda dwylo barod i weinyddu i blant a'i deyrnas o. Felly, diolch mawr i chi am rando ar be dwi efo i ddeud, ffrindiau. Dwi yn edrych ymlaen yn fawr at wneud hyn. A jyst bendith mawr i chi a mwynhewch weddill roedfa a mwynhewch yr wsos. Diolch!